This is the moment we were waiting for. Welcome, welcome, welcome Fiaola and Loiseni Manumua. We all witness you are the one of the day. Start today and forever. Please, stand up, have our respect to the couple of days. Tamea, tahafas. Vai tu fudere che tu puoi e come tu a poi figlio te lolo ahala e malu tu pa ofa tu ko to ka tu fi manu manu piu ki ata pe te ta fola pe unu iman pa ofa mau ke have ki pe ala iki aki ana hi bolo ta Hey.
Give a hand to the couple of the day. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive us off, you don't need a license. Holla her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over the haters. Now what you do, man, I zonto, I zonto, I zonto. Now watch me do my zonto, I zonto, I zonto. Now watch me do my zonto, I zonto, I zonto. Now watch me do my zonto, I zonto. We walk over the haters. Now what you do, man, I zonto, zonto, zonto. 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 We walk over the haters. Now what you do, man, you all wanna learn how to do this. So I'ma take you right through this. I want to dance, it's the movement. So when you jump on the floor, better use it. First step is a step, step. You can move to the right, to the left. Then you can do the freestyle with a step, step. Put your hands in the air and you're ready. So go, go, go. Twist your fingers, you can wave and say hello. No, no. Make a fist and you can be tango down low, low, low. No balance, that's how you do it. So, let me see you go, go. You be talking this. Nobody wanna see you rising. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive us off, you don't need a license. Holla her, she can even ride it. Go ahead with the feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over the haters. Now what you do, man, I zonto, I zonto, I zonto. Now watch me do my zonto, I zonto, I zonto. Now watch me do my zonto, I zonto, I zonto. Now watch me do my zonto. Do it like the way I do it, like, you know. Just listen. Thank you. Be seated. Tapuke. Afio ai tātolu tapu I he langi. Koe ala maite o e universe. Tapu atu lot fatu lolo. Maare ti fatu lolo moho eki. Tulau be mai kere tupua o takalaua. Matangi mari e kama mahina. Tuke ufanga tu he talamalu e fonua. Ai kama tamua e feo yangani. Aki hata ulotu. O kore fa more. E five kau. Wahenga. Kainga lotu. O loiseni manumua. Waenga fatu mo haveluriku. Ne kataki. O tapu aki yange. Ai ofa o e pongpongini. Mo e kamaranga o e feo yangani. Malo abito.
Tupaya lotu whawheta i ki he o tua. Whahokorere e tau amana mo e aho koen. Whataraka ka tau o mua ki. Tau mua ke tau whai ha whawheta. Whai ngā maari e koen. Kore at, kamata ki ha tau hiwa. Te au hanga fulu maa whaa. Kupe ua me ai, whai ha tau lot. Ei ki koe o whaa au koe. Mafilahi ko atona I si hova hua whamao ni on langi aku mawhalago e togu pi hova whanga uni me se ngu mau whakatei a pai whora mo ui ai whawhanga e a whion aho whakakoloa e go mau i ai Nai whai ono talanoa I mei ane af. Hiri o mai he visina ua I ai tailoa. Whaweta I go whai e lotolangi na mea lelei. Mana kia nai tegi na mai go hakataki he aho koen. Nea ngonai whai hono whato e whatongi an. Aho kani go matangi mari he go tuhono. Hala whakamau whato. Mama ia togo atu ia ke laumari o a whion. A whio mai ongo whamiri e go mau te whua. Kare topo au kau haraut. Nō ngā maula tāpe kui kai ai ha mau tala. Mau wakai anga ki helangi na kua tōme ai ai tāpuak. Whungani ai honga hi alo whakua mau ina si ai. Whaweta e ku laumari leibea lot whatulal. Lady whatulal e kalo e mahinga e aho koen. Whaweta e ka laumari e o whahulu e a whion. Ia mai honga matu ai ku whaihono silai. O ananga loki naua me whawhanga e a whion. Whanga malu e sena mou I he vai hala tena whawai. Ko e whiri o ko tō mei he ke sio whiki na wā.
Mana toki hamala to hibi atongi ki lau mari e. Alu moe whatongi a moe fuaka wa tapu haki a Sihova. Sihova awana ngalo e hoa ko maui hai. Whio mai o ngā whamiri e ko mau te whoi kau halaut. Ka ko hai te mau toi hanga ki ai mau hanga atu ki a te koe. Hanga ki a te koe na ke ngā hingi mau tolu me he whoi kare kare hei. Tala mai nai tala tāta mahene no whohe ngau e ngā. Whala Sihova toa tamaki lalo. Tō mai ai hui waka ngā hui me ai whewhine. Ahoi whakamohoni koe ahoi oi silai. Angoi rea me ia tamako hui e ni huku ngahi hui. Kakano e ni huku ngahi kakano ko liriwai e aho koen. Liriwai o ngō family, liriwai o ngō mātua koe ni. Liriwai o taha e aho e ni o kumahui ngā. Whakamohoni e koe aho e ni o taha. Mea e teke toka ngā ia ki mautolu koe mautaha. A whio mai o toa koe kakawai. Se ka engane tōwhaki kakau mei toke lau. Tonu e whoko mau katoa i api mori. Hanga atu si o nau kakawa kua wholahi mai. Peko e ne hamauni make tō mea i hamau inasi. Hanga atu ka ilo mea i alo ti whakatulolo. Kai oma leiti whakatulolo he hoa. Hanga mātua ko sila i pia tōa tuki o paponga. Tō mea i hamau inasi whakatahangani. Hongo mai haiwi whakautua. Lawa ki ho mau whatongo kei toi taimi. Mau kore hakatoa pe ngāhi mea ni. Ia se sōkalai se kako mau whakamoi. Amen. Wamalo lahi ki e. Kau. Tu tāpua ki o e pongpongini. Tāpu ki e. Whioa e taiha mai. Tāpu atu lot whakatulolo. Mā reiti whakatulolo. Hou e ki o e whanua. Tāpu ki e tumutumu e aho. Whiaola manumua. Mā loinseni manumua. Ana ua, ke whakatataha ia i ki tau tolu, i e malu o e wharen. Tapu ki he tumu aki o e ongo whamiri. Tapu ki he ongo ulumotua. Kama hai ongo whamiri. Kau ngā mea, ngāhi maheni, kai ngā kotoa, tau ua lolo, i he malu e whareni. Tulou atu, te mo e kere tapuni, kai toko mua kei uonga atu, e talakakato e whonua apea mo e lotu. Kau whai ha taritari lelei. Ai feitona lot whatulolo. Ka maareti whatulolo. I homo anga lelei. Ka mo mea mai he ahoni. Ke whakalangi ai wheo ia ngā o e hoa koen. O kui kai pūri ai tāu o ngā hia ho mo e whatongi a mamafa ko hiri ki a te koe e whonua apea mo e pureanga. Ako e mau taimi ai feitona, mau lau tāpu aki, mau lau monu i ai. Whakamalo atu, taritari lelei,
Ongo pureanga e ongo tamaiki. Malo mo laumari rei ke ahon. Mo mea mai. E kau whakataha. Si aola ka maa loinsen. Ke whamoni he ahoni. Hoko ai ua koe tawe. Tai rei e wheitu na whaifkau. Malo e tukuta puaki. Lave monui ai. Ai family o ahon. Tai rei. Matangi maari e ka mahina. Ka maaki mau tolu katoa. Family o Fiaola. Mo mea mai he ahoni. Ke whakahoko ai amanaki koen. Hei kai te wofo. E ku kei tou bea e tala. Mo leo na e ongona me i tuku lalo. Koe le lei kotoa pe. E tafe me i Nazaret. Pea koe ahoni. Ua hoko monia e tamisi. Koe tai waine, fisi buaia. Nai nai hai he aho e mari. Koe hoko ai wao tabe. Koe au kai mou harea. Taritare aki ki mou tolu. Hou eiki. Mae kainga kotoa. Ka pau kai feunga. Ka pau te ke halo fia he ahoni. Whaka more a rā. Manatoi. Se ma whakatou rere mai moe kakau mei toke lau. Fie kau me he taau. Hono alofaki o e hala tau whahau. Kau ai he pongpongini. Pau e kai ke moua. Pau e kai ke mau hao mea tokoni. Ko kore whakamore atu. Ko e uha e une whakakoloa tua. Tahu ki ai o mau inasi ai. Tauange pepo ki taua. Hoko ai aho koen. Whakailonga i ai. Ai fuakawa o e ahoni. O aho. Ke kamatai e ta tokoni. Iono langa hake o e whare koeni. Pehea e taritari fia ki mou tolu. Rewe e malanga kai tau atu. Ko e hoko. O e tau polo kalama. O kai kia hoko ia. O alu whakatatau pia mo e taau e aho. Nai ai pe polo kalama ia nai fatu. O ke whamore. Hape angi ai lau maari he ahoni. Ko ta angi ai pe ia. Hiri pekani e whai e rea. Me ulu motoa. Moe whai. A loinsen manua. Peka lawa ia. Kou kore atu. Whai mua e o wau e keke. Peka hiri ia. Te o atu e whainga maari e. Hoko atu ho mo wau kotoa pe. Whakataha ka pau mou fie rea pia mou rea. Iai mo ha whaka me ite, whakahoko ai moia. O rewa peke mau. Pea koe hoko atu. Angi pe a lau maari e. Iai hangai maa whana. Tari kotoa peke lava. Ai o wau. Oi family whae. Tapo atu.
lot fatulolo. Maare ti fatulolo. Tapu ki hongo tamai ki o ahoni. Maare hongo pureanga o hongo tamai ki. Pea kou kore matang maari e tuku ke unga atu. Ke hufanga atu he talamalu e whanua. Kau whakahoko atu, mo whakafofongai, ai tawhaaki, a loinseni manmua, te kai ke whakafofongai, te uraki tala atu au, ko au, koe ku whae, koe mehekitanga sisi tahai au tamai, a loinseni manmua. Ko mau tupu anga, mihe e sio salo te. Ko whawhitai ke o tua, e hoko mo oni a e kumisi. Neongo, na e lalanga e moui, he utu la aina, mea moe wao hea, ka kuiai be hono rea, mea ia he feitona, koe toa lofa, oe utu la aina, neongo e la aina e moui, ka koe huri toa, e tuke be, ka e moui be kou hi koe whatongia. E koe whatongia tupua, oi esio salo te, koe tari whatongia ki e hau. Lalanga e moui, a loinseni, whai atu o whatu tangata pea, au foe mai, a e rito i hea koe ni, ki e whakatonga, kono rerea ki a e kosperi. Isa, na e puke ni ma he pōwai, a wahai whewheka, tōtau ai, ai huri toa. Tā huri ai ki mo tua koen. Koe sisi taha, ai tamai a lonseni, e whanau nai topu ai. Pore, kene hoko atu ai whatongia. Leraki ai fuka, ki he kontineni ti lahi taha i tonga ni, koe makatolo a maui. Whai ai whai whatongia. Lalanga i moe moui, ai tōtaha kohen. Kai woke, penayanga fe. E ku ewe hia e funga o e whanua. Pea kapa atu ki he o pe. Ka e toa hoku loto. He wai o lupe. Ngoe tufu mahina. Ka koe tala. O haaki o. Nai be he koe halafo ou. Ka koe ngahi haa e tolu nei ai. Ilonga be maalohi. Koi ai rea. Koe uhi ngai au e kolo. Koe ahoni. Whakamoni mai he whamiri. O uhila tupou. Koi ai haa. Tafe me ai.
ai rei o Nasareti. Whakawhita. No ke ai hoku tūla. Te au whakapapau. Koia. A hoku reu maha whana. Matangi Marie. Koe ahoni. Wo ai koe loto. Hange koe whakamau o hatoki. Koe mama koe ki hoku ni maa. Pea e fua a e kua wha o au ke mati. Wo lau ho kakai ko hoku kakai. Wo lau ho whanua ko hoku whanua. Io. Koe potu te ke mati hai. Te u au hai. Koe anga ia. Ai fuakawa o e ahon. Ko whakamore more atu. Ka wau te ke halo fia he ahon. Mea anga bongbongi. Makatolo a maui. Palu ai ho tae whee. Neongo e te masiwa. Kai ke lava. E kuhori. Ke upaki mai ai whetō e langi. Ke talaki. E ku whia. E koloa o e ahoni. Whamalo atu taine whiaola. Malo. O tarirere ia e motua koeni. Tau ange vere, hoko ai whare, ko langa he ahoni, ko whare tū loa. Fie ai e ongo whamiri, e a tala ai ai rei, o e tokonaki ai o tua. Tau ange vere tau mau a wheho ianga ku fie, o ai ha tau mawai mo i ahoni, o whake lotoi. Ai merino i ho tau loto, rewe e malanga kai tau atu. Kore, o wau e keke, whakahoko ia, i he whainga maari e koini, ia tua atu pia mo e taimi, ngai o wau kotoa pia i ke whakahoko. Whātulau atu. Ko le pea e whainga maali e koe ni ke he ongo tamai ki maali e aho ke whakahoko ange mua hono tofi e keke. Alo, pas-pas ka toa mai ki ai.
Ko ko lai pe whainga mali e ko ni ke whakahoko ai pe ai first dance ai ongo mea mali. Malo. I'll always remember the song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you. Could I have this dance for the rest of my life? Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? I'll always remember that Katang pagmamore pafreng mo kasi pafeba mo iyan henday min. you close to me as we move together. I knew forever you're all I'll ever need. Could I have this dance for the rest of my life? Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Could I have this dance for the rest of my life? Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? I'll always remember that magic moment when I held you close to me as we moved together. I knew forever you're all I'll ever need. Could I have this dance for the rest of my life? Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Could I have this dance for the rest of my life? Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of
Whakatapu ki he o tua o kone awhia ho tau lotolotonga. Koe ala mai te o e otu top tapu. Pea koe pule au niu o loto tatau. Tapu atu, lot whakatulolo, ka koe eiki ko mana o baba ulahi. Kai umaa a lady whakatulolo. Whakatapu atu ke whai whekau, moha taki loto. Whakatapu eni ke tau maa lolo, matang maali e moha matapule. Tapu atu ke ongo eiki maama, o loini seni pe amo fiao la manumua. Whakatapu atu ke he ulu motua, mo ongo family, sola moa wulangi o tau lo nuku i he katoanga maalalini. O atu heni ai whakatapu makehe, ki he ongo tamai ki mali o e aho, tamasi ko loini seni manumua, pe pehe ki o hoa o whanga, fiao la tupo manumua. Tau malolo, kole pe mua hango fua, ma e fine motu ani. Ke u whakahoko e whatongia, si whanga whae masiva a fia o la. Tulou, tulou, tulou. Tulou moiongo whawhanga po uli o matoka, ai afo whalo o hai sia, kai mali loto, ai whewhine o whale hanga, ke ulau maaliu mo e kutoli tangitangi ko aikona, he koe ahoni, koe ahope o e whine tau kei. Koe o wau o e keke, koe taimi veke ke whanongoa. He oku kei foiata, pea tanu hono matapako. Isa, oku i kai ko haaku mau, kako e ku fie mau. Ke ukau i waanga, mo e lau tama whai ki whatu. Si vai ko lelea, mo e whako fie mea. Seuke, o kukei alaha pea manongi hono ea, pea whakateiki mo whakasani ai, a tamaiki me whunga vai ko tufutele. Ke ui, mo mee, he koe me i te anga ia o e maalali. He kua hai hoku kofu, me he hūwhanga lupe, pea noo ai esi o salo te, ko hoku pule oto whakaitāniti. Ki mua pea u whakakakato hoku whatongia, kole pe mua ke u whakatau lama atu ai whine motuani, te lia na ekea hoku uhinga, pea mo hoku whaunga. Ko hoku hingo ako le sila katoa whakatau mafi wele, ko e kulele mai me whunga tuftele matai ka wawau, whunga wei mumuni toula, pea mo e halafo le wawe i tonga tapu. Ko e anga e kutu ki a fiaola, o kutupo e kui a fiaola, mo e kukui e whewhine ko le stila katoa whakatau mafi me i matai ka wawau. Ai aku tau hingoa ki ai whine motuani. Ne ongo kutua hoku sino, ka aku eiki hoku hingoa. Pea toi eiki pe mo e whekau. Koe tumu aki, o e keke o fiaola tupou manumua, o kufoaki ia, ma ai eiki, no pele, lot whakatulolo, o kuhiki ia aki ai fihu whatuwha, o ki ai pea mohono koloa, koe whala fihu, uango kumi, awhi aki ai ngatu whatu walu. DJ? Vai ko tu futere ke tu tu e kunga tu a foi pili o te lolo ahala e malu o tu pa ofa tu ko to kakala tu fi manu piu ki ata o pe te ta fola pe unu mai o fa au ke have ki pe ala iki aki anga hi kolo tau.
Neongo e mau masiva, kai tuku e waka, kai whai ha kakau. Tuku pē ke mau kei teke langi e wheituna, he kua me ite ho mau loto, ho a whea e kātoanga masivani. Ko e keke hono ua, ko e keke ia a e ki mama o whiaola, o kuhiki a ki ia a e whihu patwha, pēr ki ai mohono koloa, ko e whala paongo uongo kumi, pēr mo e whala whihu te kumi manima. A whia ki ai ngatu whātu walu, o gai mohono ngahi kapa pālangi, pa mohono ngahi whakananiwi, pēr pehe ki ono katoliki vai. Whakia mai whahu o whiaola, tahine ko kaione le ai toa. Y'all ready for this? Redeem full of culture, y'all. 1, 2, 3, hit it. Break it up, break it up. Pea koe aho pēni e taha, o ku te whakalangilangi i ai hoto whahu, i ha kātoanga mahu inga peheni. Whakamole mole atu, i kai ke tau mo wheunga mau whatongia i e ahoni, kei toi mai pea whiwhita ke tau whoou. Koe keke hono tolu, koe keke ia ai tangata e ki whaiwhekau, nā ne whakahoko ai o wau mahu inga o e aho. O kuhiki a kia ai ki e tonga, pea pehe ki ono koloa, koe whalawhihu te kumi manima, awhia ki ai fuatanga toka wanoa. O ki ai pe mohono ngahi kawha pālangi, whoaki ia ma ai tangata e ki whaiwhekau.
masiva nge whau. I ka iha mea ia e ma, ko e lo tupe mo e wholofola. Ko e keke hono wha, o ku hiki aki ia ai ki e tonga, o ku whaaki whakataha ia, pia moe mohenga mole ai tahine ko whiaola tupau manu mua. Ko e whala e hongo fulu, whala paongo uongo kumi e tolu, pia moe whala paongo te kumi manima e fitu. Awhi aki ai lau nima, uiai mohono ngahi kafu papalangi, o kuiai pia mohono pilo ke tokai. Pia mohono kato, iai mohono kato liki vai. And you know this, man. Malo, kata ki o ki tuku kotohi foi I lotona, ka lawa ke whakakakato kotoa e whatongia. Ke ngahi wala o whia o la, kono wala mali, ko e ngatu whatu waru, ki e aki, ai whatu ua malele. Kono wala kai, ko e ngatu toka ua noa, ki e aki ai ki e tonga. Pea kono wala sāpate, ko e ngatu fuatanga, ki e aki ai ki e tonga. O ku fuaki kotoa ia, ai ngahi mea kotoa pe koe ni o ku tuku I loto, ki he eiki mama, pea koe whahu ia, o loin seni manu mua. Fuaki kotoa ia, ki he whahu, o loin seni. DJ? And you know this, man. Tahine, ko whakanonoa whale. DJ? And you know this, man. Hey, hey, hey. Mali
Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Daudami alulana muso wami alulana ilondoloze uhambe nami Daudami alulana muso wami alulana ilondoloze Tamalalo, wafafanga tu ai whakamalo, I e whainga mali e kua maulawe a I he fiafi koe ni. Wa mole mole atu, nā kua upaki I halau te lie, he koe poto poto pe a ni mui. Whatawange pe, ke whaitā pe kina ki taha tolu e iki, I he fiafi koe ni, lewa e malanga tu au whatu. Malo, malo lahi, si whangawhae, a whia ola, mo e au au, tau mātā e hoa koen. Koe a kou kore, o atu ai pe mo e taimi koe ni, ma e rea, ni he tawaki a whia ola. Malo. Waturoat. Tapu ke awhia ai tua tau hao haonga. Tapu ke eiki o e tāne. Tapu atu e kovana vai whanua wa. Lord Fatulolo, Lega Lady Fatulolo. Tabatu tau malolo, matang malie, mapoto futere, mo fare mata pure. Tamamae, kalon sentu pou, kamo fiaola manumua, o kuona ahoni. Tapu ke whaiwhikau e waenga ngā ue. Tapu ke whaiwhikau ko lama mai pa me I kare. Ke ne whakawhonga mai a tawhnaki. Whaiwhikau toke tā Martin Nippon Whinau. O tau kau whakataha. He o au whawhetai mo e whawhewhia e ahoni. Tapu ke honga whamiri. Ngai maheni mo ngai wham mo ngai kaumea kotoa. Ko tau whatahataha mai ke malu e whare koeni e wheitula koeni. Ke malari o katoa ngai ahoni. O tau ravu tu he klasia o kei hiri o. O whamau ke manua kai aho. Ni masia e loto, tu he kina malo, lau gau he off. Mo unga ki he loto. Katoa e ngahi mana na e whai e sisu hange koia ko hikito. E kosperia sione,
Ko ngahi mana e fitu na muaki ai e mana e taane kena I kāriri. O hange koe na niriri wai e vai ke hoko koe waine. Pea ku whiwhire ka u whatatolo tohi tapu. Ko hea uingana I kamata aki ai ne mana aki ai mana I e taane kena I kāriri. Pea koe I peo nanga hitari ki ai. He koe kamata anga. Koe mari. Koe kamata anga. Tau malolo. Koe tuunga e motua koe ni. Koe tarifekau pe, koe tofunanga e ni. A uhila. Me loto whare o afu me I halau furi. Nā I beha nongo te hina e toko ua koe lahi. Ko vaitai. Mohono te hina. Ko tāla kai. Mautu wake e loto whare o vaitai. Pea no kau tangata. Kana e toko taha mate e pea e whewhine. Ko riski moana. Kana e takai whala ia. Ki ha kio. Ke tuko wa tong. Ko tu ngai mo tu ane u tangata ha aku kui. Kai whewhine a uhila. O tu langi o lapa. Nei ai beha kau tau te hina. Na nau tupu ake api ko lafo ou. Ko lahi, ko so saia mau whapea. Ko hoko ko tāri ai. Ta ko si ko lomu. Na nau wako he kolis ko tupou. Na nau kalas ke heke. Pa ko tāna ki tuunga e tau whakaos ko ni na kapteni ai. A so saia mau whapea. Ko kalasi hoko ne kapteni ai atari ai. Pa ko kalasi hoko na kapteni ai alom. Pea tō ai ha wholofola me he taloni he pō tanak tuunga koe ni. Koe haani. Ko kamata ke nau kio he whonuani. Pea whetukutu re vai o mātua pe me I lafo ou. O kamata ai ki kolo ko eni. O ku iloa ko hakio. Tau marolo. Na nau kio ane afi. O nau kio he ahoni. Pete nau kio ai pehe ka hao. Nau kio I whare pa nau kio I tua. Nau kio he tauhi e lotu. Nau kio he malae o e ako. Pa nau kio I he tauhi e whanua. Pa mohono kakai. Ku whanawhananga pega whiaola. Ilo e kolohea. Nau laina. Me ese salo te. Koe kāinga e ne awhio. Ko holonga. O iloa he mala e lotu. Pako iloa he mala e ako. Pako iloa he mala e o I tauhi o kakai. Wakai na ke alu he koe poto. Koe kolo o kau poto. Koe ta ki ako whiaola. Koe mahalo pe lawa whamooni o tahingoa. E te ria na ke whoki mai ki lafo o mo wakaono. Ko he heu ha au rea. Ho ako, alo ako rea whapapalangi. Ta me he kolo hea. E te ria na ke hange ko matu haa pai koe na e whoki mi nusila ose mai na tolu. Ko whee. Ai halaki makewa. Ko whakatoanga atu whiaola. Alo ako. Hamea lelei. Pake tokanga ko ke kolo hea ku eiki hono mea kotoa. Eiki hono lai wewe. Eiki hono hala. Eiki hono kakai. He koe kere eiki ia. O I tamako tupo kono.
Tau malolo koe hao ni ku tau langa e whare fo au koe. Pau tau whawheta ike o tua maf. Maria Fiaola, pa mo loin sen. Ta Maria i pe mo taua, tau malolo. Maria family mo family. Maria haki o mataika. Pia mo horonga. Pia mo fo ui mo haviruriko. Maria. Ai o kai ngā loto. Ko sias pesiliana taua tai na tonga. Ko sias o tonga. Tu be mua tau malolo ke ukio. He koe aho koe wāre a tama. Pe koe aho ni tau malolo. Kuo tuu e holonga kotoa. Ke taria. Ai ki whamiri masiwa koe. Tau malolo. Malo e toka i, malo e off. Whai ho siu pa ke hawhe mai ki taulanga popo koe. O tāu peke whakaua. Ko ki taulanga koe ni whiunga pēa moha velo vela. Kai whiunga ea, moha na mānu wao. He tāu pēri ea mo tofu wao. E sana ko te pakihalo te rie pe te ulafu, i tua kau whala. Ko ki mo tua pēni. Ki whawhawhonga uhiki koe, ko wale ai. I whiawhia i a hon. Kei moe sa pohe harea ki whatataua. Ai a honi mahmono nau. Koe aho whiawhia. Koe ano aho ino a loi mata. Koe loi mata ia e tonga. Koe mamahi. Koe moe haka i lango tau. Koe maro atu e kovana. Ngal kalai pe kalai koe ano pāpani. O mea a honi. Ngari eike ai pehe. E ki fin mo tua tuan. O mea a honi ki whala langa. Ko malola he, tau malola. Ara au no pa mi mua. Ke tu pe mua. Ke whahi kawe au ki tua te tau. He koe so saa bea tangata pūri. Ke whahi whamaro ia koe na matang maari. Mama ki whamiri masiwa. Ango angi whau. Tau koe ahoni, tau maroro. O hangere tofu ke kumu kāinga na e whai e whasi apure i malapo. Koe oa sa apoi koe masiwa atu. Tau koe i beha ki mea e ua e oa. Koe ni beha fo i kori toto. Ke whakamanatu atu. Ke i tawhi maafana pea o tatoka. Pea koe ni beha hafo i mamai. Ke whakailonga. Koe tawhi ofa ki o kei mamai. Koe aho beha o i whawhetai pa mo i whiawhia. Koe aho i kuna. I whakailonga ai. Ai kātoanga e ahoni. He koe mari koe wherotoi. Ai hongo whamiri. Wherotoi a Fiaola po mloin sen. Wherotoi a mataika. Bea mo holonga. Whamalolai atu. Ngai tō whatongia katoa pē. Si ngai whae a Fiaola. Malo e ngai tamale rei. Tau pore ai e hon. Whanawhana maa whiwhita. Te uia ke tau who'ou. Paka si ngahi whaeni. Mo whakanima maka hifu. E hoko atu. Aho mo tama. Ho mo ngahi tama. I e tauni. Me tau who'ou. Hoko ai peo au ke senturi hoko. Lewa malanga. Tua whata. O malo atu,
Sapoi, ai whakakoloa o e whio iangani. E moni, kua rere hake fie mari. Peheange mai o kei pongi. Leongo koe wakani ko popo. Ka ku whakatupu a manaki. Koe a ko maulau tāpu aki. Moni bere a. Koe ni hoko whatua meri e. Tō mua tā mea tā mai mua haki fo i whasi. Hiri ia kou kore ke whamiri o whiaola. Whakaawa e tau whakamei te katau hoko atu. Tā mea. Alo. Bone rea koe toki hulu pea sa poi kana e pai kere. Nai ai hono taimi. Koe a kou kore e family o Fiaola Maupe o atu e whainga maari e koe ni Mamautolu.
Ngai whameite, kataki kakuiai ha mawhana, ki whakagoko mai, e lawa ke tuhani atu e tau taimi, o tui pe ko e kai ke whemau ke whuloloa, hape wawetaha te tau lawa, tari mai ngai whatongia, te wā ke koloa ke aho a pongpongi, malo. Kata ki DJ, toi tuku mai mua haki foi fase taha. Rewa ke mau, ai taine tau olunga. Ui. Ui. Choke. Kau tama koe ni toko hu. Bride and groom, please, may you stand up and show us. Fasi. Tama ya fasi. Kau toko fu wena. Koe hako whakawhewhine ngata ai ki moutou. Tuke olunga. Tuke olunga ki loto. Aho e fia, fie mau ke tau foki e ahoni, fie maari e ho tau loto, mo ho tau atamai, teu ki e sapate. Koi. Shake that thing, shake that thing. We can make it clap.
Bukataki. Owi kai ko whakamato ato e. Ore wa ke ose o kou ako, patau ko whakamato ato. Taritari me ke mau, ai whiwhine tau o runga, whakawa e whapei te o ia honu. Tā mea, tā pēha whasi.
Marie, ai família o Piaula, o família, o Botan. Malo, tamea,
Kaurunga ku hoko. O kia e mawhana. E pureanga o loinseni ke whai ha tau o luma. Koia ko kone atu. Te mai e taurunga wā ke hoko. Pau ke hao whasi, ke ko ha mawhana ke hao whasi, whakau mai ki he tā mea. Ngau e ke wawe, e wawe sā pate. Mari, kau peria he mini te tolu noa. Mini te tolu noa ku mahu i ngai. Ke whai ngā mau mea toko ni lahi koe ni, au ngā pe ke ue i ke ngau e. Koe a tau hoko atu, ki he tau olunga, a e whahu o loinseni. No afaki kai ata mo ke paho ko te ki fatongi a ko eni ko e talunga ko eni ko ki talunga ia ek mama lo inseni bia o ka no ki tuanga mono teki o ku fakia mai fae ko a fiaola ko le atu ke fae fiaola ke me amayo to ang tek yo tain talunga kai to ki hoko at Malo. To mai bia mo e tuanga kata ka kau fine o io da mea
Lot Fatulolo. Ave tai pe o kei mea fuoloa. Aku ke mea i. Ko e whatongia e kai ngā. Ko e loto pe ke polata ki e whatongia. Tau hoko ki e taurunga mo e fia hoko. Ko e whamiri pe ko e taurunga ia. O e whahu o whiaola. Whahu o whiaola. Lawa e tau o lunga ko ia teu mai whamiri whae. Aloin seni. O kataki toto mai. Malo. Pakatapu ke tolu taha o tu au le afia o tau lotonga. Pakatapu ki a lot whakatulolo. Le ti whakatulolo moho eiki. Kau kore ke hufanga i ngahi whakatapu. Kua mua aki ake hao whangani. Ka ata ke whine motu atu ani. Ke whakakakato atu. Ai ki whatongia koeni. Ko ki whatongia. Oi tahine whaho o whia o la. Pea koe ki tahine ta o lunga, koe ki moko puna pe o tahine whaho, ko Henrietta Paea. Paku tahine whia o la, ko ke osi lawe i pe koe a mea kotoa, koe ki whine motu ani, koe masiva ango angia hatoe mea, ka aku loto pe,
ke hau fai whatongi atu mako, maau. Ko hi he koe aho e nia, koe aho lahi. Pea koe ki whine motua une, whai e whakalea oe, hoa koe ni, koe ki tuanga ia ki tahine tau olunga. Ka koe osi peni ko walu ki he, o tangutu ai ke si whai e tau olunga ki tahine. Koe tuanga e tahine tau olunga, koe whalawongo kumi, au whiaki ai fuatanga toka wanoa, o kuiai monongahi mea papalangi. O ko kore ke fuaki ia, mai tahine ko liriola, uhila o loto la paha tupou. Kai kataki ke, pea koe tekteki o tahine tau olunga, koe paanga ni mafe, kore atu ki a piaola, man mua ka umaaho no hoa o whaanga, loini seni man mua, ke mo kata ki o lawa mai o hui e tekteki koe ni, kai tok whai e tā olunga. Malo au pito. Malo. Ahoni, koe aho e ware ia tama. Okay, tahu nga, paina. Paina, paina tahu. Okay. Okay. Mau betamea. Tarewa. Tue au tu kalo malu. Vela mafana abawatu si e alo e talalu Hune lolo ala e balu Mari, mari. Mari. Ani makili asiono Tau eva eva i korea O makai whako fie mea Le pasi i te taua ke o eva Tani tangi e kakau Me i whakatongo
whakamalo atu, malo e tau olunga, malo e whakapare, o kātaki pe, tau whenga pe, ke tau hao kotoa pe he ahon. Mā whanau ku hoko mai, koe whanau me whakamakapuna, o tafunaki pe a mo seini. Tafunaki pe a mo seini, o kātaki, taki mai rewa ki loto, teu mai, ai taine tau olunga. Kole ke u whamalmalu e te tala whakatapu ko sa whaki mei muani. Ka tāma ki whine motu atu ani ke whakahoko atu e ki whatongia masiva ko en. Taimi ne wongona e wholau e whiaola tonga tapuni. Nā ku nofo pe au tangi loto pe. Eiki poto o mi au ke umua mai o nofo atu mehe pe au maa tali whaki eksi hausi whiaola. Neu whekumi pe koe haa mea ne si whanonga mai ai, o se aho e taha, aho e ua, pe au ilo i koe mui mai ia ofa. Aho ni o ku pehe pe whanonga mai, ko ofa ia. Tahi ne whiaola. Masiwa hoku ni ma, ke whakatataua ke ofa, tunga ane ku mowhai. Ko nofo pe au hanu ki a uhira molili. O mi hawhanau whaka ofa. Lawa ke pe a tafunaki ku au lele. Na e pe a tafunaki ku au tufi. O ku pe a tafunaki ku au whakasio takai holo. Pe kone au whakatuku pe a tafunaki ku ihenia i he ahoni. Whiaola. Koe ni ihi koe ni o kutu i loto koe. Koe whanau pea ku whaiteli hai a asinate mamoriti ate. Koe whae tangata a asinate, te ke whaiteli hai. Koe mehi tanga asinate, te ke pui ai. Malota hine mau pare. Koe tamai a tafunaki tongani, te ke pui whaiteli hai. He o kuili fia ia i a tafunaki. Koe hoa o tafunaki, ko hofisi ngā ue. Koe toko ua si e hoa tafunaki, ko india ngā ue moia e taha. Te ke pule mo ke whai te liha, hui pea ke hui tawale pe koe. Ko lea ke tahine mali, mea mai eiki pe mua. Hui ate whakalaulau noa koe ni. Pe unga ta olunga tafunaki mo panga taha mano. Hau koe o hola ki hahake, no fo pēo me hihifo, te ke mui atu ha mea te ke fie mau mai. Non seni, kai hake fie folaua, tā mai te ukei whaka heka pēo moa he waka, alu pēo mo foki mai ke tau toko ua me tongani. Tau no fo ianga tongani ke lea pēo uhila mei wawau ko tau, lele katoa ki wawau. O whātu whanau, o whātu ngahi mātua, ka tau te white ke o ngā mātua, o whātu māloa o piti. Tā mai hawhasi. Mari. Bravo tak mana tu? Ahoy, talatunga. Pada niwa. Kau whanai e, tahi a mai. Atawaka tata, on sunga vai lahi. Tawake whai ana, te tau ala whaki. Tai ahi e ruha, te pohana nahi. Ahoy, lutala yo tokoa. Wabetai opa.
Ukataki tau wahe pe ki taimi ko ni obutoe. Koe tau lunga u hoko, tau lunga ia a Elisi, ia mo Uhila Chiunia. Koe lawa e tau lunga ko ia, te teu mai e tau lunga a e famili o Loinseni. Katake atu kau kitoi hao no hake pe. Koe tu anga e tahine taulunga o ku fuaki bea ma ai kui a asnate tahine ko lili tupou. Malo e tau whana. Malo e whakai ki tama. Elisi pea Muhila Junior. Mau pe take mai de loto. Ngai whatapo o sana whaki kai atamua ka te au e ki whainga maari e koe ni whakatulo watu mo e ko mana pe a pehe whako nohoa kai umaa ka tako lotu ko toa pe utau ihe malu e wharen kai whai atu ha ki i whatongia ke ki toko taha koe ni koe talunga koe ni koe talunga ia e lisi pe a mo Uhila Junior. Kena hau me hakio. O whapoponga ia te Uhila, koe hau a Uhila lahi me hakio. Pea mau fia tahine ola
Kore pe uhila, ukai silawa mai ne tamai. Ka ko hawe ahoni, ke hao fai hafa me ite ma koe. E kon anti koe. Pokoknya ke hame e mau. Ko kore teka koe ke hao to e teka uhila, neongo ko uhila ko tamai, ka e tupe ia ke tafaki. Ki tola ina taha, kumi ake hamo ki fo ilore vai. Pea koe konga rewa e taha e taalunga uhila, o kua ene mea ofa heni, ki hene Green Bar. Koe sila, e foake pe e uhila, ma uhila lahi, tokoni ko se ono patongia. Koe ki iwewe koe loto, ki iwewe loto, foake at pe mai tahine mari, alo farika toaki hono fare kaiha. Mahalo ko ia pe, kaja ko so mau ngata anga pe ena o smahi no ipe e uhila lahi moriri a eri stonga me nusila mea kotoa tari uipe pa mo so mai ko ne como ko na tahine fai fatongia na kulere mai peo fai fatongia hoa malo apito ofa ka mo tolo no kotoa tai ma ki pasi malo DJ mau pe Kataki kai to mai ngai koloa kona i pangai. Pakopole atu tahile piaola. Pakamole neongo titola pe tahafe ni mageau. Ko lele mai boyang. Pakopole atu peke kataki mai peke loto ke ohu ia tu ia bihoku ulu. Pakamole tahile. Pe ataha pe hafasi o kiai pe to taha heni. Takutu koe ke kataki mai pe o fahoko talunga batahide ko Kristina o fanoa ko kau talunga ia e ha koe ni ke fafefia i koe tahide fiaola malo pito ko ia ha to mui pe ki heri ko ia pe ukovi tamea mawhana koe ni, ta i mai a voi whasi. Ani ma ili asio no ea, na tau e vai
Malo Vito. Tau lunga hoko. Tau alu ini bagi sapati. Hoko mai tau lunga. I whanga whae a loinseni. Pia moene whanga whae tangata. Tau lunga i au hoko. Mau e mai ke tō lau pe ke noa ku tawau mai ki loto. Kata ki DJ, ta mai pe ki foi pe kare ke tau mai tau lunga. Atu mai pai ni. Kene whakahoko ata ki whatongia whakaosin. Koe whatongia koe ni, koe whatongia ia e whanga whae, aloin tēni. Koe tuanga o e pewhine tau o lunga, o ku whoaki ia, ma e eiki mama o whia o la. Kore atu, ke tau hien. Teu toi kore atu pe, ke tahine mari o aho, ki a whiaola. Ke ne mea hake, o to'o ai tekteki, o i ki whewhine tau o lunga. I kai ke ai ha mea e mau, he whanga whae, kai pehe ki he whae ngauhi a loin seni, mo ene whanga whae tangata. Koi ki seni ti pe e ua, o ku mau ke o atu, ke kumia ki hamo ki kapa inu. Hui whiaola. He keke hui e loini.
Kai tuku pe mua, ke whakalawe lawe atu, ki e pio ka lafi. Oi ki whewhine ta olunga, mo ene whanga whae. Koe tupu anga, oi whaka whae aloin sen manua. Koe tupu ia, siale hai wala, utu longo a. Esi ko maafu, pu whanga lupe, lolo paongo. Pea koe ki whewhine ta olunga, kau whakalawe lawe atu, kono ki pio ka lafi, mohono kakala. Ko hono ki hingoa, ko toti, lo taki, kano ngata, mamana mau aho, esi ko longo folau. Seti oi va longo, tai namu oi paia. Kari o pau mo hu whanga lupe, ua kai kuri, whai ki folaha. Maalo tua o whātu. Kai pe te uofo au he hingoa. I longa pea ko mou mai me hufanga lupe. Hingoa loa pe e o se fu space ai pure anga. Paveta Mari e mawhana. I o DJ, iai hata. Koe nau tuko ni nau kapakau ta. Talo e alho nau ngahi o he asika. Pea nau si fola uai. Koe ni nau mau tari pe ke he aho pe eni. Ke hoko e aho ni ke whiri ha mau ngahi hoa. Me fata mawhana. Koe ki whine motu ani. Ko hono ki ope whine eni o kune whai e whaka me ite aho ni. Pea kou kore atu ke o mai haku hoa he kou sing kolo. Tua o whatu. Ospeni tau huki tua whakaperepela ka mou kapakaua. Tā DJ.
Wellington. Tui pēo kai ke te aia tau olunga. Tuko moa ke puka e whainga maari e koeni. O ange ia mai o ngō tamaiki maari o e ahoni. Whai ai hana rea. Fiaola, ka maa loinseni manumua. Uta wau, ki e taumui, o e whioi angani. Ka koutui ko napangapanga maari e, ai aho, ki oange ai whainga maari e koeni. Mai o ngō tamaiki, o onaua, ai ahoni. Mari pato e tō kofu. O ko whakatapu. Ki a whio ai o tua, i o talotolotonga. O tua koe tamai, o tua koe alo. Pea moe o tua tauhi ka koe lau mali e ma oni oni, koe toko tolu ka koe tahape. Whatapat ke ko wana wawau, lot whakatulolo pehe ki o hoa, lady whakatulolo. Tapat ke he tangata ik whai whekau. Pea moe wakalahi e lotu. Whakatap make heat ke whahu, tahini ko kaione. Pehe ke whahu loinseni. Tapat matang mali e pea muha matapule. Tapu ke o hoa o whaanga. Pehe ke ono family. Tapat ki se o family ko toa. Tala o ngata ia te au, kai whai ki tua mama o atu. O mi pēr whainga mali eni, ke u whai atu ki whamalo. O ko whawhetai lahi ke o tua, koe nei ki waka e mawhanonga, pēr ko matau whanua. O makatuunga i a honi pēr mohono kātoanga. Mo ne whakawhehu i ai punake. Nā mou i kuna i he hā. Pea nā nau tali mai. Koe tātaa ne tawhe. Koe iwi o lami. Koe lea pe ia o e ahoni. Whakawhetai e hiki. Whakawhetai e hiki. Koe whanonga nei hake he mounga. Pea hifo e te lea. A alo i tahi pe a i e vai. Kau po uli pe hange pe ka i kai. Kana e whawhana alangi. Vili atu pe ki mua. He ka kau matatali. E a usi whanua. Ulake o whakamalo. Whakamalo atu. Whakamalo atu he ni ki a lot whakatulolo. Pehe ki ok tēnā. Leiti whakatulolo. Whakamalo lahi atu. Kia tek moa. Se o motuk taimi. Ka mo lava mai. Kia ki kātoanga masiwa koe. Whamalo atu tangata eki whai whekau. I ho whakainasi ak maua e whalawhala mo ui. Au tau eki ko sisu kalaisi. Pea mohono whakamanatu mai ki aki maua. Kai kaua e ki he langa ku mawhai. Koe kula noa pesi whinga ku mawhai. Whamalo atu. Ke ku eki maa mata hine ko kai one le atoa. Se o tuk taimi ka ke
kakau mai me Australia ko hia pe ko ki katoanga masiva ko en whamalola hea kia te koe. Whamalo atu heni ki he o ngā mātua alo inseni, siu peli manmua, pehe ki alo whau manmua. Whamalo atu he ngahi pou kotoa, mga hea konaki, mga hi lotu kotoa pēna mo whakahoko mai kia te maua. Ko whalahi atu ke whangatehina o loini, pehe ke ne whangato whawhine. Whamalo atu heni ke whamile ki tamai. Whamalo lahi atu ka te mautolo, ngahi ofa, ngahi tauhi kotoa pēna mo whakahoko mai kia te au. Whamalo atu ke whamile ki whahe, malo au pito he tauhi mo ako naklelei, o lau kau akia i ahoni, o whalahi atu kia te mautolo. Tuku mua ke si au atu ku whamalo, ke whanua. Ki si au ku whangatonga ane. Pege nau taktaha hoa. Elisi, pege no hoa ke lela. Makasini pege a pasa. Tafnaki peke ono hoa seini. Whamalo lahet ka te mautolu. Malo apito e ofa tofe fine. Ofa lahet ka te mautolu peke o mo whanki whanau. Whamalo lahet ki e ku whangatehina. Lady whakatulolo. Pifita tupou pehe ki a vesalua tupou. Whamalo at ka te mautolu e whahataimi ka na tau whiohe. O whalahet ka te mautolu. O atene ku whamalo ma vai. Ke kua ngā mātu a. Uhila tupou. Pehe ki alili ola tupou. Whamalo atu e tauhina mo whai. Ahoni ko pupefine. Malo apito e ngai ofa ko toa pe, ngai tauhi ko toa pe. E kai ke ulawa whakamatala e ofa umo whai. Whamalo atu hen ke sola mo e vulangi. Ngahi maheni ko toa pe u taulo nuku i ahoni. Malo i he lava mai. O tau kau whakataha i e ki katoanga masiva i ahoni. Ko au whangatuku pia mo e tumutumu e whamalo. O ko whamalo hen ki o koa o whaanga. Loin seni ka whoa manmua. I hao pipiki ke whetahui aki pia mo e tuku pā. Nā ta whotu ke hoko ia koe ka pasi. Ke alo whaki ki aia hota ki waka. Nei kai koa. Whanonga whaingo fua. E koe o seni hou tuu ka koe loto e tangata. Ka koe tau potu ia i he mea ka kotoa. Ka nā ke fusi pēa e fuka koe ofa. Ke vilingia i he ta whanonga. Koe ku anga ia o ahoni mo ta kamata anga. Ma aloa ho ofa ia te au. Ko kau he lau. I he ofa ko ke omi ma aku. O ko whakatawange ki he otua. Ke whai tāpu e kina e whale whaou ko talanga. I he ahoni. Ke hoko ko e whale o ku hamu. Kai kiki ake a melino pia moe ofa. Moone a sio siua. Isi leli. Whai aho whili he ahoni pe. Ko hai e otua te ke tauhi ki ai. Ka ko au mohok whale. Te mau tauhi a Sihova. O whalahi atu. Malo pito. Tomo tuk pea whawhitai mwha malo ke o tua mawhimawh. Tau la maha mai tau mui vai vai e tau te ausia mai a whakoloa koini. Atu ene e whamalo ke eiko wana. Lot whatulolo. Au maa si hoa, leiti whatulolo. Iomo
tu time kamu mea mai he ke whailonga ai ki aha masiwa koen. Atu ane u whamalola ke umo matua Siperi ka mahalo whao pehe ke whae ngauhi mirikatang ko whamalola he ke tik mauto tau hitama mo ofa whanau o lawa o whia tangata ke a koen ngā pe koe ofa mo whae kai ki a rea e hong ke whamalo ia se o mo ofa ko toa pe o whai mai ka tek maua a koen whamalo en ke ku hoa whanga ki ala malo au pito ngahi poupou ngahi whitakoni ako toa pe na ta whahoko hange ko ngahi dea ki whahoko i mua ni hange pe ka ikai ni ta whou e ngahi ahi se tane kai nai kai tukua e ta lotu mo ta au kai o ta usia mai e a whakuloa koen matuunga pe koe ta pikitai i ta ngai tau mua na tau whakotu me mu ai lotu mo au kai o hange si hoa whakao e ta ngai whakaamu ko ta pe o whamalo lai atu eni e ki mama whanonoa whare a mai e ki mama o whiara e mo mea mai e a whakuloa koen kai ke aha rea e whiunga ki si whamalo ia mo mea mai a koen tau kau ngā whia mo ki maua e aho ia tau ia whamalo atu eni ke e whaiwhikau kustua ka maa si hoa alo au pito e mao konak derei ngai popo whalau maari ko toa pe waka e mamo ui ke aho koen pak tuku pā ke ai e mamo ui ke hoka e whare po langa ke langa lau kuang whamalo atu e honga ulmotua ki pione ke si whamiri whangata mai Neo neu lere at ke lolo fai ki fatongi ai malo opito si tu tafaaki mo honga ia e go ngi mato masiwa o mau hau fala ia ke te motor neo ngoka ki fo matala hingo na fai go to ata pe go te fili manako ko mau o fala ia ke te motor Atung whamalo ki siastonga tau taina hawe liku. Whamalo ka tik motor e tuk tawha ki guong matua ngā whinga nuko tape. Atu whamalo make heni ki a ngā matua whiala, uhila, ka maari riola. Malo e talere e ngahi kore ne whai ono whaamua me mu. Mo tuku mai homo whalala ke te au. Ana ikai ke ulawa. Ke uri aki a ngā hirea mo ngā yako naki na mo whahako mai ke te au. Koeni kuma ikuna e maki a koeni. Kako whamalo ia honga ia ke te kumoa. E ngahi ofa ko toa peo mo whai mai ke te au. O lawa ke mai ikuna ia e. Ai whao whamiri o maki wharen. Ko maua o whalahi atu ki te koe uila, o maariri, pēki o whanau, e risi, ka maasi o hoa, pēki a tawhnaki, ka maa maka, malo o pito e ofa mo whai mai ka te kau, ka maa si o kohoa o whanga, ngai whetokoni ko tawa pēu mo whahau ka te ia, malau manu lau tāpuaki. Ngai kolo ko tape mo fa. Pamalo at ka sola mo bulang taulo nu ko fa de koin.
Niongo ka keu. Lawe ia tu motolu. Kako ilo wapau ko motolu mo tu tawhaaki ia te kumaua ki whakalanglangi o maaha koene. Ko whamalo lahi ki te motolu. Ke kia rea e honga ke whamalo ia se o mau ofa katoa pe. Mafu fia lahi au pita e a koene ko mai kunai. Mangahi palani katoa pe na mafu tu. Ko ia pe ai ki rea whamalo whaha ko atu hua whakulani. Te malanga toa wha. Praise the Lord. Hallelujah. Give a last big hand to the couple of the day. Whamore pe holo pe homo mea. Naku pehe pe koe whakaosi e. Oku iai pe ai ki talamonu. Me kau tō kofu e ahoni kātaki. Hae wawe taha, whaia he taimini ka tau. Tāpuni e pangai. O taimi ke mō ngau e ki o lunga. Lau peki he taha, tau kamata. Hey, for in lonely, yeah, on me fair. I wasn't looking for no one, then you came my way. Your love is so evil, and I need some more. You give me that fire, never had before. Girl, you make me say, oh, oh, nah. Teu, punou, aua.
pati mai ia pati mama ese e mai lau siva e matungo fiela to faola ina uasuia nei ole olanga uasiva nei faale anga fia fia Yesu ilau faala tanga Sibala ia masio ma bese fia fia ia navi inga le faala tanga waia amai faafeta Yesu ilau alofa o te bese mafaane e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi oi lau pele Sivala ia masisio ma bese fia fia ia na vinga le faaula tanga waia amai faafeta Yesu ilau alofa o te bese mafaane tau tau pelo sili sili ese le mana mea tu ma pelo lau pele o te bese mafaane tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu ma pelo lau pele Rafitai lawa malo malo atu malo au pito langi-langi o talamonu o ahoni toko mua e whainga maari e koe ni ke whakahoko atu ai ki lea koe koe uhi si ai e kai ngā muri o ko tau whiohi he whiohi angani uhi latu pōu. Ko le whakamone atu. Ke u whakamarumaru atu pehe whakatapu na kamata ke tau katoanga e honi. Ka tā ke whakahoko atu e ki whatongia koe ni whakamaro.
Uia uia fifine ha moa heni kono hingoa ko ula. Se ne lava mai ki he katoanga ko eni. Ko hinga be ne lava mai ko ne lava mai be ke whakalangi ki imari maulano ko eni. Te ula ki whakamatala te uhinga ai whailea fia o la. Uhinga he kuihene a ula. Ko e uhinga na mawatu ko ki ha moa. Na whakatapanga e whare lotu ko toa pe, o pe kai ko toa pe ko brahi au te whare lotu, o tohi ai i o runga fia aola. Pana whakaamu pe, ke iaha aho, e whakahingoa ai ha toko taha e whanau ko fia aola. Pea lava mai lewa e mali a hoku toko ua, ko vaake, ko no hingoa ko vaa tau siri. Mo whiunga mo e aho na whanau ia fia aola, pana whakahingoa, Peko hae hingoa ki pepe ko na. Te hanga lewa he pepineo whakahingoa ko fia aola. Ko iai ko e huinga ia a hingoa fia aola. Ka ai hau ki rea whakaha moa ki aula. Tulou mare paia. Mare mamalu e tātou atnu. Se i whai aksa upsa moa. Ia te oe ula. Ula whamorebore. Ai se upu e lea i whekaui. E rei mau au se upu maalunga. Se mori ak maa oe. Ya o atu le whawhitai lava ia te oe, i lo a whio mai nei whai peponga mauralo. Whawhikai lea tua, le whaasau mai i lo malanga o ke o mai i gei aso. Ya whawhitai lava, lewe malanga tau. Mamalo atu. O koe pe fiaola, mo au tahingoa me muri. Ko hingoa American Air Force. Ko Hamoa mo Amerikana tahape. Ko mea tau ko e pasuka mo e puru koko. Mananga he langi e tala whakatapu-tapu. Ka mo e tukutala a fotu mo afu. Kai o ngona me he apa-apa o e hau, tau maloloa. Whakamalola hi atu. Eki no pere ane a whioga koe kouwana vai whanua wawau. Mea mai he ahon. Ko ngoi. Ko ke pani hoku ulu. Oku whanu mahuahua e kung esi. Whamalola. Ngo tamaiki oi aho. Ko e mautui. Mo e mau amanaki. Urereia e mea kotoa ke te moua. Hange ko mo whakaamu nai whai. Mo toka mai ke ahon. Whamalola ke whaikau. Ka maha e si hoe ki lotu. O ngo tumu aki o yongo whamiri. Isa. Ko hai au ke ulau whakalau te lau. Ke mea mai he ahon. Tau kaunga hiki. Mo whakamoni. Ai wheo hi whakaotoa o e ahon. Ramalo atu, ngahi ofa kotope, ngahi whakahiki-hiki, ngahi whakalangi-langi, tauange ke hoko ai ahoni, wa ahoia e tohi ai i loto, i ongo tamaiki koeni, ai kamatanga o e moui. Loinseni, ko e mari, tō tāwe. Kau toi ai atu. Ko e mari o ku tō tāwe. Hange. Ko e tukutala mo e akone kina. Na e whai he whai whikau. Pea ko ho mau loto o ia. Ko e mau whakaamu ia.
Tawange pe ke o tua. Pai tā pe ke na ki moua. Moi whare fo ou. Kua langa he ahoni. Wa malo atu. Mai tapa ko toa pe egu lave mai he ahoni. Tau ikona e wheo yangani. Whakamone more yang e au. Ka pau ko upaki ha lou te rie. O amu ana more ai hoku whakatua me rie. Ko hui koe ka hau e whanoanga. Pau ko ke halo fia e ahoni. Me ange a bombongi. E makatolo a maui. Tuki whakaosia i hota he whe. Pea ta toki maa wae. Tawange ki o tua kai a tau maa wae. No foloto ia teki taua e merino. Pea ta tokoni ke langa ke ai whamiri koe ni. I e wheo fofani. Mo e anga whakao tua. Lewe vai malanga kai tau atu. Wa more ala. Vai whikau mau lawa atu. Tulawat Whai dau lotu whi laulau whawhetai ki o tua I kuna ka whakawhakone whi he agon Ke tau lotu tamai mā oni lahi Ka ige mau whiu he hanga atu ke he awhion Ko koe na mau hanga atu ke ai ke tau kamat Ka toanga e ahom mahu inga goen He kuke a whio tōnga e kātoanga e ahoni. Uhia loin seni e. Whiora e he hoa mohono mahuinga e hogoen. Whatawanga ke lau maare maoni o ne a whion. Whaka maru anga siena mo i he hiki whanonga tena whai. Tapa ke heke katoa pe e whawai siena mo ui. Hanga atu ke hoa whion maru i anga ki naua. Tapa kina ki naua ke hoko hapeni e aunga. Aunga i he loto pe mo e whanua mo e whamiri. Whawetai ho maurau maari o ke i lau maari lelei pe. Loti whaitu lolo ko whana e oe. O hanga i toke lau o paula. O whaitu au pi toke a leiti. Whaitu lolo he hauan. Mana tuange o tua si. Hau e ki whaipi kau. Kau taki lotu ko maua lolo no pangai. Mana tuange o kau ngo family. Sola mo e vulangi kua whio he aho koe ni. O ku hange hau mata ne whio hi. Whio lau kua ngau he kātonga whatatau ki e tohi. Ngau he kātonga ke tupua e mau whia. Pea mau kata he me i te wea tāma ngahi hap. Whawetai koi kona ka whakawhaisi hoa. Kātonga mau i ngai aho koe ni. Hene ke tāpuni e kātonga. Koko e pea kamatanga pe koko e ngatanga. Amanaki ke tāpuni e kātonga pe alokai. Toko atu pe mamoi atu ki hoa whio. Haere mai lau maari o tākia ki nasi o mauhala. A whia mai koe o whana e whai hono apahi. Toko e ngai te pire maho e aho koe ni. Alasi aha mau ngahi ni maa. Lawai mo mau ngahi nasi. Malohia ye sino e masiwa. Hanga atu hamono mua tāpua ki. Liwa ki a meilo tohe vani. Whawhanga ki nau tolu na yongo siha. Whawhanga mo fia mei he tafo. Lawe ai mo ki mau tolu na mau e nau o wha. Awe whakataha ki vai ola e mo i. Whaino e ka mau mo i o monu ia. Ia se sokala i se ko mau whamo i. E me ni koe kare si e ho mau i ki ko se sokala i si. O wharahia e o tua ko e tamai. Whio ia i pe moholau maari e maoni o ni. A whioa. A whioa ia loti whakatulolo. Leite whakatulolo he hoa. Awana ngalo si o matua whau. Whare whau whare ai keresi. No whai mo e tāpua ki. Tō tōko ia me whakatahangani. Pea pena hiri. Kai whai peo tangata. Amen. Malo aku tawange be bo mau ha sabate fia aho abombogena. Thank you very much.
mole mole, ia tātere mao